Halo, kembali lagi di Pixel Tech PC Channel dengan gue Widi. Di video kali ini kita akan merakit PC menggunakan case dari Infinity yang terbaru, yaitu Infinity Horus V2. Biar nggak lama, langsung aja kita rakit dengan case yang satu ini. Untuk spesifikasi lengkap, kalian bisa cek di kolom deskripsi ya. So, here first impression gue soal casing ini. So, casing ini harganya sekitar di 300 ribuan. Cukup simple dengan mesh style di bagian front panel. Jadi cocok banget kalau kita pakai fan RGB di case ini. Lalu juga casing micro ATX ini bisa pakai radiator 240 mm. Jadi cukup oke banget. Dan space di kabel manajemennya pun cukup renggang, dimana gak ada nyendolan lah kayak case-case murah lainnya kan. So overall menurut gue bagus banget di kelasnya dan di harganya. Nah, bagaimana menurut kalian soal PC case yang satu ini? Komen di bawah ya. Sekian dulu video kali ini. Jangan lupa komen bila ada pertanyaan dan masukan. Dan jangan lupa subscribe channel ini untuk support kita. Gue Widi, see you in next video.